Manthathe ke elithuba ndibulise kuBishop Mkhabeli ongunkosikazi wami ngegama lenkosi uYesu. Bese ngibulisa omongameli bonke, abefundisi, amadikoni, senior deacons and deacons, bulise abadala bebandla, bulise otata nomama, bulise abantu abatsha, bulise no Sunday school. Ndiyanibulisa ke egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndisindisiwe, ndingumntwana kaBawo, ndiya ezulwini ngenye imini. Izono zam zixolelwe. Ndamamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Ndaze ndazivuma izono zam, zaze zaxolelwa. Ngoba uJohn, 1 John chapter 1 verse 8, ithi ukuba sithi asinasono siyazikhohlisa, inyaniso ayikho kuthi. Ibe seyiqhubeka isithi kodwa ukuba nithi nizivume izono zenu, uthembekile ulilungisa uThixo ukuba asixolele nakwesiphi na isono. Ngamanye amazwi, uyakwazi lapha emhlabeni ukuphila impilo engenasono ngoba isono sakho sixolelwe. Sixolelwa ke isono somntu ngokuba asivume. Amen. Asivume, asishiye. Asivunywa nje kuba usazisa ukuba wenza into ethile, kodwa isono siyavunywa emveni koko usishiye. Now xa uphindela kuso, ithetha ukuthi uphindela emhlanzweni wakho. Uthe sowuhlanzile, waphinde wawutya umhlanzo wakho. Into endiyazi itya umhlanzo wayo yinja. Ihlanza iphinde udle umhlanzo wayo. But xa uphindela esonweni osowuhlanguliwe kuso, usivomithe, usihlanze, uphindele kuso, ufana nalanja ephindele emhlanzweni wayo iwuncwakuza umhlanzo onukayo ibisewushiyile. Ngoba isono siyanuka, isono. And xa umamkele ngenyani uYesu, awubisaphindela xa uye wabuyela enkosini. Uye ulwele ukuba ndingaphindeli esonweni sam. Now xa uphindela esonweni sakho, ithetha ukuthi kukhona into erongo apha kuwe ekufuneke uyiqondile ukuba ndinento erongo apha kuwe. Umuntu akayibedeki umuntu engekaziboni ukuba there's something wrong apha kuwe. Ethi iBhayibhile unyana wolahleko
wahamba nempahla yonke yakhe wayicela kuyise. Ibe seyisithi iBhayibhile emveni kwethuba izinto ebemke nazo zaphela, ngoba isono siyamphuca umuntu. Isono siza kuphuca isidima, number 1. Isono siza kuphuca izinto onazo, number 2. Isono siza kuvalela kule ndawo oya kuyo, number 3. Nyana ulahleko umke ekhaya eqhakazela, samphuca isono, sathatha yonke into ebenayo isono. But I like what unyana ulahleko ithi iBhayibhile waziqonda. Sangaxelelwe umuntu unyana ulahleko ukubulahlekile, but ithi iBhayibhile wathi akufikelela ekusiqondeni. Ngoba kuyenzeka ube nenkungu apha emehlweni, but kufuneke umcele uThixo aqwabulule inkungu emehlweni akho. Ithi wathi akuziqonda ekwi-level yokurhalela ukudla kwehagu, because the devil ukwehlisa isidima uye kwi-level yokulingana nehagu. Wenze izinto ezenziwa zihagu, wenze izinto ezenziwa zizinja, wenze izinto ezingenziwayo nayinja. Because izinja kukhona izinto ezingazenziyo. Sange ndayibona inkunzi yenja ilala nenye inkunzi yenja. Sange ndayibona imazi yenja ilala nenye imazi yenja. But kodwa xa uye isono sikwehlisa ilevel yokuba wehle, uthi inkunzi ulale nenkunzi, uthi imazi ulale nemazi. Ngoba uhlutshulwe, ngoba uhlutshulwe ukuzazi, wahliswa to a level. Omnye umfana years back kwelibandla ndandimane ndimkhuza entshontsha amantombazana yade yadlula emtshontsheni amantombazana wadlulela ebafaneni. Ngoba isono xa usivulele umnyango sizawungena siku-overcome, wenze izinto ezingenziwa nazizinja. Njengoba wayentshontsha amantombazana, ngoku kuntshontshwa yena ngasemva uyamincincinisa. Because isono sawukuhluba ubuwena, sikuhlube sikuhlazise isono, sakuhlazisa isono. Anizothetha ngaloo nto namhlanje, but uMoya Ongcwele undikhokhelela ngapha. But into endizawuthetha ngayo namhlanje uthi uThixo ndifuneni ukuze ndindifumane. Seek me. Sawuthetha ngegama elithi seek God. Khangela uThixo, but ungasenzi isono. Ubuye uyazithanda, ungasenzi isono. Tsho kumakhelwane ithi ungasenzi isono meza. Ungasenzi isono meza. Tyhila iBhayibhile yakho kwi-book of Jeremiah chapter 29. Ungasenzi isono meza. Ithi ungasenzi isono meza. Ithi uba sowuqalile meza siyeke.
Ithuba sowuqalile meza siyeke. Ithi makhelwane uba sowusiqalile isono siyeke. Thabuyani bonyana babantu ingekafika imihla ethi ayindiyolele. Kufuneka ubuye ngelixesha imihla ethi ayindiyolele ingekafiki. Buyele kuThixo. Uthandaza isono according to the book of Isaiah 59. Sithintela even insebenzo kaThixo in your life. uThixo angakwazi usebenza empilweni yakho because isisono, because akafuni ivumba lesono. Akunothi washiya his only begotten son Jesus Christ emnqamlezweni wamsingela uYesu ngenxa uYesu wayinuka phuqu izono zethu. Wasingelwa uYesu. It is only the time Jesus felt the pain. He felt the pain. Weva ubuhlungu Yesu simve khala esithi Eloi Eloi lama sabakthani, Thixo wami undishiya nganina. Because he felt the pain yokushiywa nguThixo. Xa usesonweni uyashiywa nguThixo. Isono sikwenza ushiywe nguThixo. Ubuze uAdam noEva. uAdam noEva oshamaya babephila impilo yokuhlala noThixo. God would visit them bamve ngesandi and they would have fellowship with God. Babe ne fellowship and swallowship with God. And ithi iBhayibhile isono sangena. Isono saba stripper off the glory. Saba stripper. Ngoba isono xa sifika siya kustripper. Siya kukhulula isono. Ubaze be naked. Isono sikwenze ube naked. Isono. Uthi ungutata wekhaya, then you turn to nothing. Kuthiwa ungunot. You are my all, you are my not, you are my nothing. And you become excited when someone says, the oh yamle, meaning you are nothing, you are nothing. You become nothing. Utu mama on a steamer, mama wekaya. Then you are just become like any whore. You become like any whore. Because Satan ukuhluba iglory. Uthi intombazana akuhluba uSatan. Bengumuntu wabantu bonke. Uthi ungumfana, noba ungumfana, but you are nothing. Because uhluthiwe ingubo yobukhosi. But once you accept Christ, nababekade bekwazi abakwazi, nababekade bekuphelela abakupheleli. Because womphathiswa ingubo. Khona ingubo ekumphathisayo. Noba uyahamba uhamba unengubo ekumphathisileyo. Ulanyelwa imimoya, ulanyelwa ngamadimoni. uSathane uqobo lwakhe akululamele. Ulanyelwe zizigulo. Zoyika isigulo ukuza kuwe. Hlonipha uThixo wakho. Hlonipha uThixo wakho. Ngoba wombethwe. Izulu lizombetha.
wahluthwa ingubo waze wahluthwa iprovision yegarden of Eden wagodwa egadini wayiphila kamandi but kwanyanzeleka uba makasebenzele nzima because isono sikwenza usebenze nzima. Ngokathixo bekumele uba asisebenzi nzima, bekumele uba sisebenza nje smart ngokathixo, but isono sisenza sisebenze kanzima, sisebenze kanzima. You lose izinto of value, lahlekelwa izinto of value. Sisono walahlekelwa igarden of Eden. Abanye balahlekwa imitshato because of sin. Abanye balahlekwa izinto sebenazo so acquirishile. uThixo bazalwane angeke avume sekunike umzi ulahleka umzi. uThixo ngeke akuvume sekunike izinto zilahleke izinto zakhe, never, akavume. But into eyenza ukuba izinto zethu zilahleke sisono. Once isono sithi creep in efamilini iyachitheka. Nathi isono singena kumoshakala izinto. Jonga uAdam noEva baqala ngokuyatholana. Ngu-Eva lo uthe mandidle kwenzeka ntoni? Kuyatholwana. Bakho ntoni? Accusations. Isono senza kube khona i-accusation, kutholatholwane. Kungaphilwa ngokuzona isono because uhlutyiwe ingubo yobukhosi. Uthe ubawo masima nizothetha ngokumkhangela umfuna. Nityhilele kuJeremiah sizawufuna uverse 13, uverse 13 ku-29. uThixo bazalwane uyafuna. uThixo wenziwa njani bazalwane? Uyafuna. Uyakhangelwa uThixo. Mvuse lo oleleyo, vusa la mntwana. Mbetha apha ungabomcenga umuntu oleleyo, bombetha apha emqolo. Betha apha emqolo nje umuntu oleleyo. Bombetha apha emqolo. Ungazisokolisi. Umuntu xa uhlele ecangwa komuntu oleleyo ecangwa kwakho, bomthi nje apha emqolo. Uthi ngegama lika Yesu. Amen. Nikhona bazalwane. Umthi nje ngengantoni? Ngegama lika Yesu. Amen. Praise the Lord. Sanubaqhelisa abantwana, sanubahlalisa kuna abantwana. Because soze nimve ubawo babekeni phaya ezitulweni. You train a child. Yabona le yami intombazana incinci le ilast born, we are training her to be independent. Because soze uSathana will use abantwana ukuze ningazivi izinto zikaThixo. Ningava into zikaThixo. You train a child. Umbeka apha esitulweni, uhlala apha, umtraine, hlala apha. Umbethe ngamaxesha, hlala apha, akhale, ungamhoyi, hlala apha. You are training a child. You train a child. Nikhona bazalwane? Because we need to train abantwana bethu. Ayikho lento uthi uthandaza ugodla umntwana. Umntwana omdala? Never. Suyenza lonke. Suzivume ezo zinto. Train a child. Mbeka apha ecangwa kwakho. Umlumle ayohlala nabanye pha. Sikhona? Usisi wakhe lo uMaria ebemthe ngambethe phansi. Hlala wahlala. Umntwana, you teach a child. Umntwana, you teach, you train a child. Amen. So that xa ifika endlini kaThixo, we need to train those young ones. They must pray when it's time for prayer. They must sing when it's time for us to sing. They need to lento ingene. uSathana abantwana ubatraina bengaka babe zi-devil worshipper bengaka. Abasebenzisa abantwana bathakathe bengaka ya. But thina sithi hayi bancinci. Are you there? Funda ke so ngokhawuleza
Siza. Verse 29. Chapter 29 verse 30. Jeremiah chapter 29 verse 13. Dicela nizibhale phansi no Jeremiah 33 verse 3 no Matthew chapter 6 verse 33. Ezo sizawuthethela phezukwazo ezinye andizuzibiza now senizibhale asizuzifunda, but these are 3 scriptures that sizazifunda namhlanje. Amen. Jeremiah chapter 29 verse 3. Jeremiah chapter 33 verse 3. No Matthew 6 verse 33. All the 3 scriptures, these scriptures that sizawuzibaleka kuzo namhlanje. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Because bazalwane bam ubawo ubeke lo myalezo, because ubawo uyabona ibandla bazalwane, noba abantu besindisiwe abasindiswanga, noba abantu betheni abasindiswanga, noba abantu besiya ecaweni, baya ecaweni nje for the sake of coming to church. Baphelele kumamkeleni uYesu kuphela apha, bathi basindisiwe. Xa ujonga impilo yakhe lo mzalwane, ayitsho lento ayamkeleyo. Ihambo yakhe ithetha into yahlukileyo kulento athi uyamkela. Ngoba ukusindiswa ihambo, ukusindiswa inhlalo, ukusindiswa ukwenza ukuthanda kukaBawo. Now ungekafikeleli kwi-level yokwenza ukuthanda kukaBawo, kufuneka simkhangele. Uyakhangelwa, intando kaBawo iyakhangelwa, iyaphikwa. Uthi Nkosi, ndifuna intando yakho. Khangela intando yakho. Kulonyaka bazalwane masihlukane nokhangela izinto, kodwa masikhangela intando kaThixo. Izinto sawuba nazo ngoba sikhangela intando kaThixo. As we were praying, uvaliwe emnyango, this servant ifike late, isuka kude. Of course late ngoba isuka kude, akasenayo nemoto. As sivala umnyango, he was praying also, bowing outside. Bekhona into ethi manijonge outside. I saw a servant bowing before God outside during the time that we were praying. That's a sign of seeking God. Because abanye xa befika phaphandle belate, bayema, bancokole, babuzana impilo, babuzane le. Abanye sebengeni lapha ngaphakathi bayahagana ngokuthandazwayo, babulesane, babuzana impilo, babetha no high five, bahagane ngelixesha kuthandazwayo. And they're saying they're seeking the face of God. How can you find God usadlala? uThixo uyakhangelwa. Xa ungena endlini kaThixo ufika umkhangele, uthi ngizokhangela wena Bawo, funa wena. Ayikho enye into endizoyifuna ebandleni. Anizokhangela ububani unxibe ntoni, sokhangela wena. Funa ubuso bakho, funa wena. Inhliziyo yam ilambele wena, inhliziyo yam ifuna wena, inhliziyo yam ifuna wena, inhliziyo yam ifuna wena. Yazi xa inhliziyo yakho ifuna uThixo bazalwane, awukhathali noba ubekwephi endlini kaThixo, awukhathali noba ungasemva noba ungaseqaleni, but xa ufuna intando kaThixo
awukhutshwa ubuso wabekwa ngasemva. Awukhutshwa iLord because you are seeking the face of God. You are seeking God. Ukhangelana naye. Khangelana naye. Ulambele yena. Nqanelwe yena. Yazi xa ufuna uThixo awusoze ufike late ebandleni, never. Awukhangela uThixo. Awungeke ufike xa litshona ilanga endlini kaThixo ukhangela uThixo. UThixo uphikwa abantu bengekho, bengekafika abantu. Uthi Thixo ndizofuna wena pha. Bathi bengena bafika sowuhleli naye. Halamasuya katasha. Awulindeli worshippers ukuze zikuphakamise, bathi sowuphakanyisiwe apha. Ngoba iBhayibhile ithe abasithobayo yena bowuphakanyiswa. Unqube nje lo noba lixhegwazana linqube nje kancinci kwenzela uba lingalali apha ecangwa. Iphakamisisa inhloko la ntombazana, iphakamisa inhloko ithi mayiphakamise inhloko ingalali. Praise the Lord. Awuzuzontshontsha ngusathana sowusendlini wathi nikhona bazalwane. Praise the Lord. Uthi abantu bengekafike uthi Lord, I'm here to seek your face. Ube njengoHana. Namazwana ithi iBhayibhile uHana abantu babesidla ngapha. Hey, that woman, uHana, I like that woman. Ndiyamthanda lamfazi ekuthiwa ngubani? NguHana, ungakhweleti imkamu. Lamfazi kuthiwa nguHana ndiyamthanda. Into endimthandela yona uHana izapha mfana wami. Khawuleza. uHana wayethi abantu besitya, uElkana noPenina besenjoya phaya. Ahambe bengekho abantu. Bengekho abantu uyaphi wena? Bengekho abantu. Abantu baphi? Bayadla abantu bonwabile. But uHana uzokhangela uThixo. Abantu bengekho. Akafuni approval yabantu. Akafuni keyboard ezambhekisha. Akafuni izandla ezamkhobela. But ufuna yena uThixo. Into esimoshileyo silibandla sibeka abantu kwi-leadership position, abantu abangekangenwa, abakakholwa sibeka abantu abangakholwayo. We are making a mistake of ufaka abantu ngoba besibabona ba babe bamamkela uYesu, then sibafake kwi-leadership position engekakholwa. Thixo uthethe nam kakubi ngalonto wathi hey wena suhamba ufaka nje wena, suhamba ufaka nje, khangela abantu wena benhliziyo yakho, because lo msebenzi ukuze ukhule kufuneka abantu benhliziyo kaThixo apha. Ngoba abantu becawa onocawa ngeke bawukhulisa umsebenzi, ngoba abazuba kumoya, bazaba senyameni. Yonke into abayenzayo bayenza besenyameni, abayenzi izinto ngomoya. Bakuthiwa makuthandazwe, makufastwe, abezi kwi-fasting. Abafasti bayadla, bahwamza. Ilithe njani le? Yahwamza kodwa ilithe hwam. Kukwi-fasting ye-21 days yahwamza, idla inyama, iyachafuza inyama kodwa ilithe ikhokhele bani? Ikhokhele bani? Kubani lo okhokhelwe ngumuntu onjalo? Kubani? iBhayibhile awukwazi ukuthwalisa abantu umthwalo owena ohlulayo ukuthwala. Ngamanye amazwi usenguhata, usengubhaba. Shaya kasuya. Sifake obhaba insana kwi-leadership position, which is wrong. That has to end.
sifake insana ekufuneke sicelwe, yizani bethuna nemthandazweni, yizani bethuna nentweni, yizani bethuna nafikani eli, yizani bethuna, sifake insana. Sifake insana. Sifake obaba, abantu abangamaziyo uThixo. Bandla lisonakala, lonakaliswa kuba insana zikhokhele umhlambi kaThixo. Isono sidlangile kungoba sikhokhelwa zinsana. Kaloku insana xa zikhokhela ungathi ngoku mabasukume basikhokhele, bazahamba bedlala ngoba zinsana bengamelanga bayakhokhela, bekumele bayalandela. Mani bagada nisalandela, mani bagada nisalandela. Insana azikwazi insana ukhokhela umhlambi kaThixo ngoba zona kufuneke zigwamzile, zidlile ngoba zizinsana. Ukudla kufuneke kuhlale kusemlonyeni, nangokulowa wam usoloko ibekiwe provision yakhe ngoba yintoni? Lusana. We are wasting our energy ngoba sibeleka kwa abantu ebekufanele uba bayabeleka abanye. Sibeleka insana ebekufanele uba zi-leaders kodwa bekufanele uba zizinsana. Now njengoba iza xolo ngosebenzisa wena tata, yi-leader but ulusana. But into eyenzekayo ngoba eyi-leader lo ekhulile, but ulusana ubulida ayibobulida nge-age, but into okuba umazi njani uThixo, ngoba ungamdala but ungamazi uThixo. Now buka lento, yi-leader le ibelekwe libandla lusana. Usana lubeleke ilida, usana luthwelwe yilida, usana luthandazelwa ilida ithandazelwa lusana. Usana luzilela ilida, usana lukhulekela ilida, usana lukhokhela ilida, usana lunikelela ishumi ulida, usana wenza yonke into ebekumele uba yenziwa ngulida. Ulida emdala njalo ubelekeke esaneni ngoba akamazi uThixo. Uzayithatha phi direction kwalo engena direction? Akafuni Thixo, kwayena akakhangeli Thixo, but uxhomekeke kolusana. Olusana luthwele yena, leader uyajola uyakrexeza, but usana lubulekele lamanyala, lukhokhelwe ngulo muntu obeleka kapha kulo. But uThixo masiphindele emadolweni siyomkhangela ukwenzela uba uthe abanikhangelayo bazanifumana. Xa sesimfumene izinto ziyajika. Amkhangele undamasa uThixo amfumane. Xa emfumene undamasa uThixo, undamase uyayazi indawo yakhe. Undamase akathunywa ngoba uyamazi uThixo. Akeva ngosana, akeva ngoba ibandla lithini, uva ngoba uThixo uthini.
uwamkele kakuhle umhlambi kaThixo. Isizathu soba bancinci besesonweni kungoba sinabantu abazi-leaders abaphakathi esonweni. They are impacting isono sabe bantwini. They are impacting. Awukwazi ubeka i-leader engasazi ishumi, engakwazi uthandaza, engaziliyo. Awukwazi lo muntu uba inkokheli. Because la moya ophakuye wosulela lonke ibandla. Wosulela lonke ibandla. Ubuyahlalisana lonke ibandla lizawuhlalisana. Ubuyaxexeza lonke ibandla lizawuba yinyubhe yesono. Ngoba sikhokhelwa ngabantu abangamaziyo uThixo. Yafumaneka amfumene uThixo ulungisa izinto ezonakeleyo. Izinto ezonakeleyo zilungiswa nguye, azilungiswa ngabantu. Once bendimo omane lungisa wena funeka uzazi uba awukasindiswa. Uzawulungiswa ngubani xa nilungisa wena? Uzawulungiswa ngubani? Xa nilibele kulungisa uzawulungiswa ngubani lo? Libele kulungisana nawe. Kodwa lo libele kukhuzana nawe uba khonze. Libele kukhuzana nawe ndithi hle faster. Ndawumnceda nini lo? Kukoba nini ndithwelene nalo endaweni yoba ndilandele lo. Koba nini ezintsana zidinga thina. Ndifuneni, ndiyafumaneka. Xa umfunile uThixo, xa somfumene, uyakwazi uthwala abantu ngoba nawe uthwelwe. Ubathwala njani abantu ungathwelwanga? Ukwazi njani ubakhokhela abantu ungakhokhelwanga? Ubasapha abantu ungakhokhelwanga? Ubasapha abantu bakaThixo wena ungakhokhelwanga? Ngoba kaloku ushaya ufuneka ukhokhelwe ngamandla kaMoya Ngcwele akusenyanisweni ukuze ibandla lilandele umntu onenyaniso. Liyaphi bandla? Bandla alikhokhelwa ngemali bandla. Ibandla likhokhelwa ngemali. Ibandla likhokhelwa ngemfundo. Ibandla likhokhelwa ngoThixo. Ngabantu abazana noThixo. Ibandla likhokhelwa ngabantu abazana noThixo. Abathi Nkosi ndifuna uThixo mna. Ndifuna ubawo. Nobuza ngesihlangu esinye kodwa ukuthi ufuna uThixo. Ubuthi uThixo yi-leader. Uba uthethe nami ngendlela emangalisayo uthi you are exhausting yourself in developing, but you develop. When is the time of doing what you are called to do? When is the time of doing what you are called to do? I'm not called only to develop leaders. I'm not called only to equip the church, but I'm also called to call those that are lost. Abasesonweni, abantu phangaphandle, I'm called for them. Uthi kodwa kubenini ulibele kukukhulisa obaba oko wabeleka obaba iminyaka 20, abanye ndaqala nabo 2002 uqala kwalomsebenzi 2002 iGod's Ministry 2002
oko babelekile ngoko basabelekwe namhlanje. Abanye bafika ngo-2008, 2006, 2011, 2022, but oko babelekile. Bawukhula nini ukuze babeleke abanye? Usabeleke bona namhlanje, usaequipha bona, usakhuza bona. Wawukwanda nini umsebenzi wami? Abantu bami bayafa, bayaphela ngoba ndinabantu, ndikhokhela abantu, ndine-leaders ezikhangela mna not uThixo. Ndinabantu abakhangela ubuso bukatata, uba akekho utata ndize caweni, abazokhangela Thixo apha. Ndinabantu abathi bakashumayelanga utata icawa iphumile apha, ngoba bazokhangela utata, abakhangeli uThixo apha, abazofuna incamisa kaThixo. Kodwa elo xesha it is over. Eli lixesha likaThixo loba ofuni uThixo uzawukhangela uThixo, ongamfuniyo uThixo uzawuhamba yokhangela indawo yokuhlala. Xesha likaThixo. Ofuna uyodlala uzawudlala kwenye icawa, uyodlala akanangxaki. Uyawukhokhela, kodwa singeke sivumele abantu bakaThixo bakhokhelwe zizifede. Never. Abantu bakaThixo funeka bakhokhelwe ngabantu abanentlekelo. Bathi uthi umoya, uthi uThixo masithi, uthi uThixo ubiza inzila, uThixo ubiza umthandazo, uThixo ubiza into ethile, uThixo ingaphumi kubishop yedwa, ingaphumi kumpostile yedwa, kodwa iphume kumzalwane olapha, iphume kwinkokhelo lapha. Zizinto ekumele zenzeke ebandleni likaThixo. Asimkhangela uThixo. Uthi uThixo uJeremiah ku-33, uthi Jeremiah, into mawundenzele yona ndikhangela, because ukuba ukandikhangela zakuxelela, zakuthini, zakuxelela izinto ezitheni ezifihlekileyo, ezinqabileyo, ii-mysteries. Abantu barhalela ukuba zii-superstars ebandleni, barhalela uba ngooBushiri, barhalela uba zii-superstars. Yi-nonsense leyo, yi-nonsense leyo. Ubu-superstar abusizulwini, ukwaziwa akosizulwini, but funeke waziwe lizulu. Nikhona abazalwane, ungarhalela ufana nomkhabeni, rhalela ufana noThixo ukuze ubonane noThixo. Ungarhaleli ufana nomkhabeni, umkhabeni ungowalapha. Umkhabeni bazalwane, khangela lo waphezulu. Nam ndikhangela lo waphezulu, andikhangeli omnye umuntu, ndikhangela lo waphezulu. Nikhona bazalwane, khangela izulu. Ungayilida njani enqina umthandazo? Hayi bazalwane, uThixo ukhangelwa ngantoni? Ukhangelwa ilida enqina umthandazo. We're praying for 7 days here, but leaders were not here. So nqina umthandazo. Are those leaders? No, they're not leaders. They're not leaders. They're not leaders. Ahlala kule ndawo, kule vicinity, bakufutshane. It's just, they're not leaders. They're not leaders. Akazilanga udlukudla phambi kwabantwana bakhe. Omnye udlukudla phambi komyeni wakhe. Dlinyama. Because xa udla treatment bekumele udla imifuno namanzi. Wena uphunga ineti wena xa udla imifuno.
Uphula udla ntoni? Amanzi. Usela amanzi nemifuno. Udla neziqhamo. Then ungakhokhela njani umuntu? Because awukwazi ukukhokhela even indlu yakho. Indlu yakho. Ungitata ufuna ukuphekela. Ungumama uyapheka nawe. Uyatya nawe. Uyintombi uyatya nawe kodwa kuvali kuzilile. Ungumfana uyatya. Siyeva umuntu ongekangena athi anikangenwa yilento. Ndinguncedwa. Akutata ayikangeni lento. Ndinguncedwa. Tata andikabi yonkokheli. Anokhokhela abantu bakaThixo ndisenamanyala tata. Tata ndisenemikhuba andikwazi ukukhokhela abantu bakaThixo. Angayishuga coat athi andizivi kamanda ngicela awusuthetha unamaqhinga ngamaqhinga. Thetha into uba tata ndiyohluleka ndinamanyala tata ndicela ukwehla kwi-leadership. Anokhokhela umsebenzi kaThixo namanyala. Anokhokhela abantu bakaThixo ndibasapha abantu bakaThixo Thixo ndihluleka nam. Basaphi abantu bakaThixo. Basaphi. Bazawubona ntoni apha kuwe? Fune. Mamela Jeremiah ndiza kuxelela izinto ezinqabileyo. Kukhona izinto ezinqabileyo. Sucinga iBhayibhile iphelele apha at a face value. Abanye abefundisi bacinga iBhayibhile iphelele at a face value kulento ibhaliweyo. Kukhona izinto ezifihliweyo. Khona into ezinzulu ezifihliweyo apha. Khona into ezinzulu ezifihliweyo. Ezitshilwayo zambulwe. Uthi Elisha kungekho into yakutya. Uthi Elisha mamela uthatha ne-officers. Uthi ngomso isonka apha sizabe sithengiswa nge-shekel. Yonke into izabe cheap ngomso. Abantu abangekaba kamoya uthi ayisoze yenzeke. Ngoba kungavula izulu soze yenzeke lonto. Athi ke uya kuyikhangela ngelihlo because abantu bakamoya bayatyhilelwa izinto abantu benyama bangazityhilelwayo. That is why uThixo sibizela ukuba masimkhangele singazuthetha izinto esizive ebantwini, singazuthetha imfungu esive eTVini, singazuthetha imfungu esive ku TikTok, sithethe izinto esizityhilelweyo. Ukho omnye umfana years back, he came to church. Wazothi kuchileke imap of Africa. Ndabe ndiyazi uba kwenye into ibeke kwathethwa ngayo imap of Africa. Wayichaza ngalandlela ebeyive ngayo. Uthi sisityhilelo sakhe. But abantu abangengokamoya bathi amen. Ngoba uzawuthi amen xa ungekho. Ithi imimoya masicikide. Iyacikidwa xa ungumuntu okhangela uThixo. Imimoya awuvumi ngokuvunyiswa. Awuthi amen kwinto yonke but uyayicikida imimoya. Athi ke ngokuThixo uzakuxelela izinto ezinkulu ezinqabileyo. Kukhona izinto ezinqabileyo ezingatyhilwa ngenyama nagazi, ezityhilwa ngomoya. Ube connected kumoya. Uthi noba kuyathethwa kube khona izinto ezitshilekayo. Noba ndiyashumayela
kukhona izinto ezitshilekayo apha kuwe. Nikhona abazalwane, noba ndiyathetha nje, kukhona izinto uMoya Oyingcwele azambulayo apha kuwe. Noba umamele nje, wena ukwenye ilizwe elikude. Xa umfuna uThixo, uyafuna uthi ndiyafumaneka. Xa somfuneka akuxelele izinto ezinqabileyo. Xa sekuxelele izinto ezinqabileyo akuxelele ukuba njengoba undifuna, ezi zinto ukuzidinga ziyakulandela. Umsebenzi awudingi ukuthandazela, umsebenzi udinga ukuba ukulandela. Hlala phansi, sorry mfundisi. Sorry mfundisi. Umsebenzi akumelanga, umsebenzi uyawufuna. Akumelanga izinto siyazithini bazalwane, bekumele uba thina sikhangela uThixo, izinto zikhangela. Oh Lord, ngikhangela wena. Wena nto khangela mina. Oh Lord, ngikhangela wena. Nkosi, ndifuna wena. Bawo, ndifuna wena. Khawuleza wena ukhangele mina. Nkosi, ndifuna wena. Izinto sifuna bani? Hey, khawula sukuma wena. Sukuma kwethini. Hey, sukuma sujonga omnye umuntu ngasemva. Yangapha ukhangele mina. Nkosi, ngikhangela wena. Khawuleza man, khawuleza man. Nkosi, ngikhangela wena. Bathi izinto sikhangela bani? Sikhangela mina. Nkosi, ndifuna wena. Morakatasa melemali. Bathi zona izinto sikhangela mina. Namsebenzi kazinto. Bathi izinto zona zinomsebenzi nami. Ngoba izinto sezikaThixo zikhangela uThixo angakhoyo. Izinto sezikaThixo, silver and gold ekaThixo. uThixo kumele xa ukhangela yena, izinto zidingayo akunikeze. Uba uyagula, impiliso ikhangela wena. Impiliso ikhangela wena. Hey wena kwethini, suzula mani wena. Uzula. Hlala phansi. Ngoba ngumntana kaMfundisi, xa ezula mfakela uswazi mani. Nikhona abazalwane, simosha abantwana ecaweni. Ngoba ngowami mfakela uswazi xa esenza wrong ecaweni. Ecaweni abantwana, they must be still. Nikhona abazalwane, khangela wena Thixo. Sifuna wena Baba. Silambele wena Thixo. Yabona xa ukhangela uThixo, awukwazi ukhangela uThixo nencuba mani. Khangela icuba meli. Awukwazi ukhangela amantombazana ukhangela uThixo. Uzalithatha phi ixesha lokukhangela amantombazana meli? Ukhangela uThixo. Uzaba nalo phi ela xesha lokukhangela amantombazana? Isizathu sokukhangela amantombazana ukuba awukunaxesha lokukhangela uThixo. Isizathu soba ndikhangele amantombazana nditshatile, isizathu kukuba andinaxesha lokukhangela uThixo. Isizathu soba ungumama otshatileyo ukhangela namadoda, ingxaki awukwazi ukhangela uThixo. Awubinaso isithukuthezi whether use-ofisini uphicana naye. They know me phaa kula office yam. They know me. Phicana naye. Noba ndise-ofisini yam phicana naye. Ifowuni yam ithetha noThixo, iyashumayela. Njengoba ndiyacofa apha, njengoba ndibhizi apha, iyathetha apha ecaleni kwam. They know me. Nikhona abazalwane, noba awekho amantombi phaa kula msebenzi maninzi ebenothetha nawo, but into endithetha nayo yile, ukwenzela uba ningawaboni wona. But nethi ungakhangeli naye, uzahamba ukhangela.
uzahamba ukhangela, uzawukhangela indawo, uzawukhangela yonke lento ifunekayo, uzawukhangela yonke lento. Ufumane ubuthi ubungelogqwirha uphethe uligqwirha, ufumane ube i-devil worship ubungeyodevil because uhamba ukhangela. Andiyazi le indoda isindisiwe kuthiwa inechomi. Indoda uthi inechomi, indoda esindiswe, umama osindiswe uthi hayi ndisaya ezichomini. Usindisiwe uthi hayi ndisaya phi ezichomini. Uyindoda ansa usaya ezichomini ndiyindoda. Uyindoda esindiswe, indoda ekholwayo, ukholo, umama ukholo, hayi ndisaya ezichomini. Safune i-me time, safune me time ne-girls. Nonsense. Yothandaza nini? Why can't you ubize abakamakholwa? Why can't you ubize abathandazayo? Nonsense. Suphuma sive phuma. Suphuma. Hlala. Subaleka ngeli xesha le me time. Subaleka. Ngeli xesha. Hlala noba kulapho ngasemnyango. Linda me time le. Ingqibe. Sathana namaqhinga. Namaqhinga sathana. Namaqhinga. Nikhona bezalwane. Uyintombazana uyakholwa. Une-me time. Ufuna uba nechomi. Ziyaphi nawo? Uyaphi nazo? Uyaphi? That is why nizawuhluleka. Uyasindiswa namhlanje uyawa ngomso. Uyasindiswa namhlanje uyawa. Ukusindiswa kwethu. Ivangeli mayibuyele kundalashe bazalwane. Ukusindiswa kwethu. Sasindiswa thina sibe nemithandazo. Sibizane emithandazweni. Sifonelana masidibane nemthandazweni. Siyothandaza. Nabantwana balapha abakhule lapha abehlangana emthandazweni. Yakuba babethwa ngusathana ngoba babengekho mama babakhusela abantwana. Babenyuka intaba abantwana abangamantombazana. Aye entabeni abantwana. Bayohlala noThixo, bahlale nobahle nenkazimulo kaThixo. Bahle ne-revelations. Bazaya phezo zinto ngoba abantu ngoku bakhangela uFacebook, bakhangela uTwitter, bakhangela shaya man. Emakhandeya. Yabazalwana amanyala esiwabukelayo kwaba bantwana belibandla. Manyala. Xa nikholwa abazalwane, vese ukuyeka ukusindiswa xa usenamanyala. Xa nisenamanyala abantwana bam vese nithini? Uthi tata andisindiswanga mna. Sikwazi uba uyinto awuthiwa ngayo. Awukuze ecaweni xa. Because bazalwane bam, into oyixhomayo kwi-status ikhomba bani? Nguwe. Into oyifaka ku-Facebook, into oyifaka ku-TikTok. TikTok nganifaka izinto ubufuna ufaka wena ngawufake wena ungenzi into manje, ungenzi manyala. Unxibe kakuhle, ungazanga, ungajajanga. Inkomo ingekho ngaphandle. Ubuyintombazana uyifihlile inkomo. Nikhona abazalwane. Kukholwa oko. Kukholwa. Wena ufuna uThixo, awudingi kukhuzwa xa ufuna uThixo. Awungeze uveze inkomo kumhlaba wonke. Phila ngendlela. Khangela uThixo. Yabona ngoku ndikwi-level yokuba uba abantu abatsha bafuna uyeka bayeke. Siphinde siyokhangela abafuna uThixo. Bomama belibandla abafuna ukusindiswa abayeke. Sikhangela omama abafuna uThixo. Ngoba
kwafuneka sikhangele uThixo. Izinto ezingamanyala masingazenzi sesikholwa. Awukhuzwa xa sewukholwa. Xa ukholwa that moya yakhe kumele uba eyona chomi yakho ndim. Utata masike singene emthandazweni mantata. Unifowunele tata. Tatam tata masithandaze. Uthi tata ngicela uzokubona. Sike sihlale manje noThixo. Tata ndifuna uke wabelane nam tata. Sabelane ngezwi. Sabelane ngezwi. Singabelani ngoba abazalwane bayasifela. Sabelane ngezwi. Uhambe uhluthe uThixo. Uphinde nawe uyohlangana nabanye abazalwane. Phinde ubondle ngelizwi besabelana ngalo. uMaria noElizabeth zange bahlabane ngendaba. Babehlangana ngoba endizuzile into. Khona into endiyizuzileyo. Ndibonelelwe. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. Nikhona. Nabo nyana bam bazawuba ngabefundisi xa sebenjani be right. Anaba anibahlebi nabo ngonyana abantwana bam bazala abangobafundisi apha kwelibandla because abakabikho njani xa sebe right bazabaza into napha kwelibandla. They are going to be pastors, they are going to lead churches, but I cannot allow them to lead this church bese kwesa state sozama ukusindiswa basindiswe bangasindiswa basindiswe bangasindiswa. Ngeke kukubulalela ibandla. But eziya zinceku eziya. These are pastors that are going to lead churches. They are going to lead churches. They are going to lead churches. But I cannot play Gendoka Thixo. No. Not now. They're not ready. They need to be ready. Matured. Seek God. Bamfumane. Xa sebemfumene banza babona xa sebemfumene ngoba nibazele kumoya nibazele enyameni. Zabava uba sebeyibambile. Bayibambile. Xa seyibambile ke awufuni into ophulukana nayo xa uyibambile. Once ungene lento awufuni into ekuphazamisayo. Once ungene lento. Once ungene. Masime ngenyawo. Masime ngenyawo. Ayigqibezela ngenye imini. Masime ngenyawo.